Takukte buksuk song norong nai tanggo kaksang mani khorang hake phaidi tini seng exercise na tui kok kisa seng salayana. Exercise norok saimano abo chini sakni phanno mothangui tonnani bagui belaikino nangkubo. Exercise seng khlaima bising tui sakni hamya angmani mungsabo kore. Abo hai angyawi taibo se chini sakno kaham khlaio. Exercise bai chini sakni thui laisonai sirokno sudase kaham khlaio. Abni bagino exercise seng unglia phano hatio waitham waibrui jorasuk phano seng khlaithai. Hake exercise jefru khlaike romdi 30 minute eba soti thamsi suk jora phano ma khlainai. Hake tabuk exercise bai tamo kaham ungui man abna seng nailena romdi number 1 exercise bai sini sakni bekreng tei bahan rokno seng korak snabui mano tei phanbo bangrui mano. Exercise bai sini sakni joto thuirok laisuthani kaham ungsugo. Hake no chini hama khok rokbo kaham khlaio tei fatarni oxygen no daktino sitogui bwsakni bebak jagao twlangui mano. Bwkhathaio tongnai bahan rokno korak khlaio tei oroni thui bebak paisingo thangui kebengmung kwrui ongo. Exercise ni bisingtwi chini blood pressure rokno control khlai mano. Tei exercise chini brain kaham khlaio tei muktri bo kaham mano. Hake mukturni bisingtwi chini sakni hormone rokbo bario. Tai exercise chini stomach tei liver ni phan rokbo bangui mano. Tai cheng exercise khlaimani bisingtwi chini sago mungsasuk bemar rok phainani jora mangya. Hake exercise bai chini sakni bahan rok bo boli thanio dowui phaikugo. Hake aboni bagui exercise bebak phaisingo no kaham khlaio takukte bukuksong bithibrai seng chawi sak no kaham khlaimani slai abono karibo seng exercise bai bo seng sak kaham tongnani lama kwbangma tongo. Aboni bagui no seng exercise khlainani belaikeno nangkugo. Hake tini bagui asukno bahai wngjakha norok o video ni bisingtwi norok comment khlaiwi sanani tapokdi. Hake video no chajagui tongkhe norok like tei share khlaidi. Hambai.